Na te wala fionga le sui perestain le whaamasino ngā whanua masuafa, ia awha masanga mai puso o na luli, mai le whaatautai o le whaamasino ngai le vāwa whenga, ma le a inga sasa e nāo tua nai, ma le a inga tuala te le au le au waa, ina wale mawhai ona wawao le misa i le vāo nisa tangata whenga ma le au waa i tu tono le potu whaamasino. O le mata upuna tu lai mai le astofi o mawai atu ni, mai le moli maua le ali i restala sai ai, na fiu leo leo e vau o le whaamasino ngā sa whaia, o le iloiloina leo le talusanga apile le ainga sasa e nāo tua nai, e whaasanga le whai unga le whaamasino ngā lua se fuluwalu, i le vāo le ainga o tuala maali i mawhai pule o whenga. I lea whai unga, o loo whaamawina i le pule o sa ena sa mua i le whanua, le o loo no foi tuala te lea i le au wa auta, ai pule whaamalumalu ali i mawhai pule o whenga. E le eise i tua le ainga sasa e nana whai i lea whaamasinonga, pe ta i o le talusanga apili, o na wo o atu le pule a whenga i whanua tua nai, lea te lei whanua le ainga sasa e nā. I se whaataltan noanga mawasa i whanua milo vale, lea sa audu tala i le i tua le ainga sasa e nā, na ia whaamanino mai ai o na ile ilavea i la tau i tua le whaamasinonga le lua fese fuluwalu, o lea na manatu le whaamasinonga e avea i la tau mai tua moli mau, mo le ilo ilonga le vai aso o tua nai. Sa whai e folasanga i tua e tolu i le ilo ina le apili, ma o le mai ai o le folasanga a whenga, na sa wali mai e i tua utu ta alonga Charlie Ulia, ma wala au mai ni upu malolo si atuala te lea. Ma o le lafunga lea na whelanga mai e le whanau atuala, ma whapena fu i ona tali atu nisi o le afio anga o whenga. O le atali e utu ta alonga o Ken Ulia, na mua so wha ia le atali o tuala, ma langa nea i loa mani tina se to otolo le au waa, ma fasi lo ma Ken. O le taimi leo pupulu fusu anga, ai o lo sau wha i lava le sui perestine, ma i waina tu la i maanga i loi tua, ai muli atu ai male le stala. Ta ua e vasa i whanua, ina wa toe toa mai le vevesi, na toe a amila fionga i le sui perestine, ma toe wha awa wa i se ilo ilonga, ai au noa masitala na whai i le vevesi na tupu. Ele o iloa fo i pe onu whaini moli anga i whaasanga ia i lātou na afia, ai mai se le wha alo alongi o le wha masinonga. Wha alia le sui perestine, o le aso wharedo le vai aso nei o le atu ina mai ai, le whai unga o le anta upu.